Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi aql-aɣ-id deg yiwen champ. Champ-agi neɣ aɛerqub-agi yeččur d ǧaḥbur. Aṭas ur neẓri ara acu d ǧaḥbur. Yeččur d leḥcic, ur nesɛi ara yeɛni lmeɛna, ur nesɛi ara azal, akken i s-qqaren les fausses herbes, c'est-à-dire d leḥcic ur yettmaččan ara, même pas, ur setten lmal ur yeddi. Lameɛna yella deg-sen lǧaḥbuḍ. Lǧaḥbuḍ-agi, ad twalim akk dagi d azeggaɣ, ay ckiten. Wigi, metleɣ-ten-id d Leqbayel, les makistes. Ha-ten-a, aṭas yid-sen. Ɣelben-ten warraw leḥram, akken qqaren, mi muqel les makistes, ǧuǧgen. Meqqar ǧuǧgen. Tfehmem? Twala? Ḥmed Aberkan, ata dagi, par exemple. Dagi Yugurten, anda Aksil, anda Ferḥat Imaziɣen Imula. Ata dagi Zidan, isem-is, amek s-qqaren akken i uqcic-nni, Belɛebbas, Belɛebbasi. Atan dagi winnat, atan dagi, yeɛni, am tlawin am yergazen, makist, susem, asirem, kul yiwen amek i yeksem iman-is, Arezqi Buzidi, slimeɣ fell-as. Ata d akk dagi d izeggaɣen akk d imelḥanen, ttaken-d ccbaḥa i winat-agi par rapport à leḥcic-agi, les Algérois, les Kabyles algériens. Wigi dɣa fehmeɣ ara, ur nfiɛen ara akk. Fehmem? Fehmem les makistes? Akka ttzuǧǧgen lḥala. Ah, wigi d les makistes, wigi, ah. Wagi d amakist, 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 mačči d terroriste. D amakist, yefka-d ayen yelhan, ha-t-a. Yefka-d ajeǧǧig, d ajeǧǧig i tmurt teqbaylit. Lameɛna wagi d acu d-yefka? D acu d-yefka wagi? D acu d-yefka wagi? D acu? Leḥcic-nni qqaren-as les fausses herbes. D leḥcic ur nemɛin ara, meḥsub ur yeswa ara, ur yesɛi ara akk lḥaǧa. Ben voilà. Ha-t-an les makistes acu bɣan ad wen-xedmen. Bɣan ad ken-zzuǧgen. Ad tuɣalem d ijeǧǧigen. Am ǧaḥbuḍ-agi, ha-t-a. Ha-t-a. Akkagi, les makistes d acu-agi bɣan ad wen-xedmen ay Iqbayliyen. Kunwi, xaṭi, kunwi atan tesqwam-d ayla-nwen, les KDS, les nnaten akk. Aḥlil, d aḥlil, a Rebbi ma lhant tigi. Donc, je voulais juste dire une chose, teɛǧeb-iyi aṭas, walaɣ-tt. Maǧid Ɛeggad, ad s-iniɣ, aǧ ad xedmeɣ aqamum-iw, bac akken. Donc, ad s-d-iniɣ i Maǧid Ɛeggad, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak, s lkuraǧ i tesɛiḍ, s trugza-inek, isem-ik ad yeqqim i lebda, ad yeqqim deg umezruy n tmurt taqbaylit, am keččini, am Sufyan, am ugad-agi akk nniḍen yellan di lḥebs, c'est vrai, aṭas ur nefhim ara, aṭas ur nefhim ara tamsalt nwen, nneɣ arkulli, mais lameɛna d ulaqrar ad tt-fehmen, u ad ẓren belli keččini a Maǧid d argaz, kečč a Sufyan d argaz, Sufyan authentique, ad k-iniɣ kečč d argaz, kečč a Maǧid d argaz. Ugad-agi llan di lḥebs ɣef annect-agi d irgazen. Kunwi mačči d imakaren, mačči d ixeddaɛen. Kunwi txedmem ayen yelhan. Tennam-d ayen tettxemmimem s teqbaylit. Ur tebɣim ara ad tḍeggrem iman-nwen am icifunen, am les serpillières, ad ken-sxedmen wiyaḍ d les serpillières ad sfaḍen yis-wen. Kunwi, ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kunwi, nekk ad wen-d-iniɣ, d iǧaḥbuḍen. Kunwi, ha-t-an Maǧid Ɛeggad, ha-t-an Sufyan authentique, ha-ten-a ttbanen-d akk d izeggaɣen, cebbḥen-d akk, cebbḥen-d akk tamurt-agi taqbaylit i tettwalim dagi. D acebbeḥ i tt-id-cebbḥen les makistes. Muqlet les makistes, akka ǧuǧgen akk, ulin akk ar igenni. Win ad d-iruḥen ur yettxezzir ara leḥcic-agi, am rekku, akka DS-agi afuḥan. Win ad d-iruḥen ad ixezzer tezweɣ-agi, ad ixezzer tamussni-agi, ad ixezzer tafat-agi i d-ixdem deg uɛerqub-agi di tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen, awal-iw ar da, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ttmenniɣ ad d-ffɣen akk wiyaḍ diɣen, axaṭer d lbaṭel, d lbaṭel. Leqbayel mačči d imakaren, mačči d ixeddaɛen. Am kunwi a les Tebbunistes, am kunwi a les Algérianistes, am kunwi a inselmen. Vous êtes des, ulac wi yellan d ixabiten imeqqraḥanen am inselmen. Ayɣer? Parce que ma tiliḍ d ineslem, ad tuɣaleḍ d aɛrab. Ma kečč d aqbayli, imagine-toi. Donc, ulac axabit di ddunit ameqqraḥan am kečč. Ulac, ma d-tiniḍ, je suis algérien, tettwaliḍ, sserɣayen-k les Algériens. Sserɣayen-k, neqqen-k, zlan-k, wwin-k ar lḥebs, skerhen-as lḥayat-is, i yemma-k, i baba-k, i weltma-k, i yelli-k, yerna mazal ad ten-tettabaɛeḍ, d kečč i d axabit ameqqraḥan, ur ilaq ara justement. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, ad ken-ǧǧeɣ s Ǧiḥbuḍ. Wid ur nessin acu d Ǧiḥbuḍ, ha-t-a Ǧiḥbuḍ. Ha-t-a. Ha-t-an acu yebɣa ad ixdem Lmak gar yinnaten-agi, iṭebṭuben-agi, mi nunez-as i Rebbi, ddeqs i yellan. Mačči yiwen neɣ sin, atan yiwen tôt ou tard, ad uɣalen d nutni kan ara yilin, ur yettili ara wagi, parce que après imdanen ad meyyzen, ad afen ziɣen takit, axir Ǧiḥbuḍ-agi wala wagi. Iwacu tura wagi? Iwacu? Ur setten lmal. Ula i tmerɣiwt ur yelha ara. Ula d tisint ad tessuḍ i lmal ur yelha ara. Hat. Mais wagi, yemɛen, yenfeɛ, yelha, yettak-d tamuɣli lɛali, tezdeg, yettcebbiḥ-d, yettak-d tafat, yettak-d lehna, yettak-d asirem. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.